Prezidente Repúblika konsidera deputadu sira la kumpre papél nu'udar órgaun lejizladór atu halo lei, maibé preokupa liu viajen xefe Estadu. Durante ne'e, membru Parlamentu Nasionál, liuliu bankada opozisaun sira sempre kestiona iha plenária kona-ba viajen Prezidente Repúblika ba rai-liur, tanba konsidera gasta osan Estadu barak, maibé la iha benefísiu ba Estadu. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, deputadu sira-nia papél loloos maka atu halo lejizlasaun ka lei sira, la'ós kestiona fali viajen xefe Estadu nian. Horta mós konsidera durante ne'e deputadu sira ladún asume nia papél nu'udar órgaun lejizladór, tanba maioria lei ne'ebé promulga iha Palásiu Prezidensiál mai husi governu. Dala ruma, buat mak sira, kamarada sira Fretilin ho PLP iha Parlamentu, la iha tan buat seluk atu halo, haree fali prezidente nia viajen. Buat, ita-boot loloos sira bele tanba Parlamentu saida, ne'e? Órgaun lejizladór. I la'ós hein de'it governu mak sai fali lejizladór, tanba kuaze leis hotu-hotu moris hahú iha podér ezekutivu. Susesu polítiku ida nian, polítiku ida, maka lejizlasaun ne'ebé lori nia naran. Portantu, ne'e mak Parlamentu nian, la'ós haree fali prezidente ba Atambua ka la bá. Apá sira be Parlamentu ne'e, dala ruma la hatene ke o atu bá Oekusi tenke liu duni hosi Atambua. Fila hosi Oekusi mai, o tenke para fila fali iha Atambua, ba tama. I diplomasia tudu, ne'e, kumprimenta militár, polísia, ne'e ba. Mas tanba sira la hakerek lejizlasaun, sira la okupadu la iha, la. Entaun, litik fali prezidente. I, mas, portantu, órgaun mak ida-ne'e, ne'e mak fallansu boot tiha sira-nia laran. Parlamentu la sai buat ne'ebé nia papél. Órgaun lejizladór estruturante do Estado. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 80, kona-ba auzénsia Prezidente Repúblika, prevee bainhira Prezidente viajen ba rai-liur, tenke hetan autorizasaun husi Parlamentu Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.